tini hohom dadoni bisingtui haine hai goriater jengjakha doiram para golagati amsayo kalayo tini oro phaimanjak phaikya gobang kuk MLA tei leader norok nainedi besok tongthok khainai nathok khainai tini goriater palaijagi tongo gobangma salo sungnukha goriater palaijakmani phiaba tini ni sini mangpli tekisa juda tangi himale tini hai salo tini hai ojorabo goriater palajagi tongo te khajagi tongo norok nai tongdi paya sojora ST channel by krengai SDDC chairman Porong amo hai ebo nangkok mani video norok nising mangpli tubi tongo norok support khaidi ST pra channel fadi sodabo naine kisa Paisa Bajar Chief Guest ini Bormanang MLA Sotra Golagati Constituency Kisang Manap Bedona Satu Bahna Backstage bisa tanaman di sini kini Ogodia Pando langsung dari Abu yang lain hal panjai guest apa orang ini paling mantap ini Bormanang MLA para Takarjila Constituency Masang bisnis kolej Satu Bahna backstage bisa tanaman di situ ini Ogodia Pera langsung dari Abu yang special guest ini mangga ini Bormanang Joint Chairman JDC Sibahijola Zone PTA di sini Masang Rakesh Devarmana Hino backstage bisa tanaman di situ langsung dari Abu yang bola hanya hai koinai